lamsogo hainyo hai takuk tai bukuk song tai baya song no tabuk ang live video khainani phaimani hingkang kai chini kabunga borok control room ni control tripura control room ni call phaijaka call phaiye brok no sakha je 18 tarik sombar ro train tongo hnai so jara tabuk phano form fill up khaijak yak tongnai rok brok form fill up khaidi je form fill up khaiye confirmation code ba e-pass manya khorok hingkang kan rok na singdi rok na singui nashing khalogi tongdi but kok hongko obono kepal ni kok hai tabu khai je kepalo tongnai ro confirmation ticket phaijagan je phaijagya ro hongkang ka ba kepalo kori hinjagan but haipeno norok jodi form no fill up khaijak form no fill up khaiye nongni thani jodi e-pass ba confirmation message rok phaiako hingkang kan rok please Tripurani control room call khaye brok by kok sawi naji kahamkai je mamate tam ni bagai hingkang kai din balogui tongo norok kosto kolai tongo so joto samung no khanyan sekang dakti ke khaji ang tewese nakar sano ang ngamsuk horkuthuk ba aichuk tinta tamu tongka tabu mo tinta sumiyo live video na makai mabagai hepeno ang wansuka okok no bo share khai ruan hanai tamni bagai hingkang kai mia norok judi ani logi ano Facebook rogo nugui rok tongo hongkai ba YouTube rogo phano nugui tongo hongkang kai norok saiman khana mia kabangma borok phaiye thangai makai angai nogo phirogui mali angai chung brok na shelter tlangai marikha so mo hai next time mo ta thung tam ni bagai hingkang kai shelter rogo tongani tam jani hai so mane jotono wan sugu shujiwi jara confirmation ticket ganang e-pass ganang brok phaidi and tege sakok daktino phaidi phung gono jodi norok no 9ta hani sakangka ro 8ta somay pan sok phai tongdi tamni bagai hingkang kan norok oro simin nong khori thana ni kalayu and jara nogo thangai tongnai rogwa brok no happy journey hini takpon sawo lama o khona brok je first train thanai rok to soika mo second train thanai rok to lama o khona angaran bising bo kengma borok bai kok saka brok no sangka bahai bo bahai hinai jotono kaham no sajago hinai hingkai tini kaisa aro kok ya kok sajaka je tini ajaga kok ya kok sajagai bui hanyo misunderstanding ngai kisa ubru jabru haingkha but happen abo ta hanyo kok bui just fake news spread khaimasi so pritom Debbarma nong no sawo taiwaisa khainai ji please taiwaisa khainai ji nin dol ni mobile bai phan nin dol ni number no register khari khainai ji tamni bagai hingkang kai nong na bo accept ingya phano ngai mano ingya phano ngai mano so norok na bo no accept khaiye nai ji nong ni sorry not accept ang sawo taiwaisa apply khainai ji norok na bo no and tai takuk tai bukuk song kabungma call phayo ani sai ulok khane rok ni she confirmation ticket phai thangka ani khe tangai phaya khu nai so mo hungka tabuk mo haing thangka mo kepal ni kok haing thangka bo je sekang thanai rangsa gola manai hema hai happen jaga je sekang thanai rangsa gola manai hema bai siming ya tam ni bagai hingkai je uklok tongnai bo man kharang sagola brok bo thangai man kha je uklok khanye pon brok ni confirm message phai ba brok ni e-pass phai brok thangai man kha so norok aro nai tongnai rok ang nong no koyo norok confirmation code ba e-pass manya sa ta phai di tam ni bo hingke ang saimano mo
pandemic time ba lockdown ni bagwi auto driver rok kebang rang sano ba kebang rang nao, so don't waste your money. Norok judi confirm ungjak ba pass phaijak hangka siming phaiji. Confirm ungjak means no pass ganang rok siming phaiji. Jodi ajagao borok nangai tongkhangka chung norok no update khainai, definitely update khainai. Definitely no जों definitely norok no update khainai. जों police rok bai kok salainai, जों aroni senior officer rok bai kok salai phano जों je khaimamani khai howan aro thangai, but haipano confirmation message manjak rok siming confirmation message it seems je pass manjak rok siming phaiji, je pass manjak ya rok hangkai mathang yangai mano norok oro phai kosto khai satungo basai tongmani sai, so jotono khalogui tongdi hangkai jotono khalogui tongdi nasingdi je jara takono form fill up khaijaya ko hangkai khaidi norok ni thani khana salsa tai tani phungni diporsa somoy tongkho, salsa tai diporsa mane 1.5 days tongkho nong thani o somoy, so jara form fill up khaijak ya hangkai khaidi tabukno ang asa khayo, ang hope khayo je phayano norok ni bo hnoi ang personally বিশ্বাস khayo. Pritam khaikya hangkai angkha khayo phayano hnoi, jodi phailiano hangka to bad luck no ang chungbo oro kuno khaito ya tambai hangka bo government procedure chung jodi kuno khaimanai rok hangka chungnong no khobor khayano mo haikeno logiwo tongdi aniro 5000 friends limit tongmani 5000 limit tongmani Facebook ni almost paikano nimano, so narogano mo jodi paikha hangkai ang bo wansugo ani YouTube channel bo tongo ang tifana live video khai ruan hnai ba share khai hnai ba happen tabuk to yang tunyo khai tongo, yang tunyo ano follow khai tongra dinaro ang norok no kesar-kesaro ba somoy yang nong na update khai tongana. And Mia shelter toni jangnai rok bai tini kok saka borok aro samung nungmung rok thikke no manui tongo, hingkai kuno borok ni problem kwrui ba kuno borok ni complaints kwrui jaga ni tui jaga thikno chamung bo thikke no man tongo hnoi, but haipano ang tabuk bo teiwaisa ang Tripura government ni request khayo please mo hai borok rok ni bagui kisa wansukdi bo bahai jagao thui tongkha norok nukya ang mia jodi video khaimani norok nukha hangka ba saimanna pakao kaisa just bui yakmo romani met berawi se moro se rokoi mai kisi saman mani je just ambo mui kri mai just masala rice hani mano ba veg biryani rice mo hai rok sawi sima tongo, so borok no sanan bagai at least chin government kisa fana fund khanya nango, but haipano tabuk sujoratei kebo government ni borok ba sarkar ni borok kok thaisa sawoi bwskango phaiya kho hingkai moti rogo chung serious nga nango government no chung oro involve ma khaimani the main reason hingkai norok ni yago phan tongo, norok ni yago power tongo, mo bagai chung nong no chuba chu santi masano ang saisung jodi ang boi rang puisa ganang ba ang bo power tong hangka ang khaikyamu, but ang obahai condition no tongo je ang sani nokbara reiman yang tongo tabuk, so ang borok no ani rang bai kisa sarana hampano an thani asa khomota kwrui ni bagai ang government rong thani khulumui koma koi phayu, so norok jotono nuknai saiman tongna bwkha kosto nango buino mahai masa ya manang ya thona ja kri tongna ja kri rong nukha hangkai ani khe bwkha kosto nangjogo ang bo saiman jak masa ya bahayeng manang ya bahayeng ang bo bahai kapalok kalai phaijak, so saiman no bon tabuk tai nugui mali hani aroni DCP
Assistant Commissioner of BBMP Karnataka brok by kok salai aroni in charge rok by kok salai to brok no chana ni bagai tongna ni bagai jaga nai tukri mangkha hambai sungno asuk logi rekha chini Karnataka police rok and hambai ano asuk guide khaika chini takok Dinesh Debbarma Nachos Debbarma sung khorok tam no chin timo so bele ke hambai ruwa ang bo ano asuk guide khai ang miani hai salno ang kaham ke success khairi mangka nei hingkai sombaro gari tongo hingka borok no aroni borok no aroni police rok no borok no tubui tunui ruphainai mohai kok salaijak sung borok ni gari bai. So again, once again, thanks to Karnataka police, thanks to Karnataka government to provide us such a good facilities. Thank you so much. And hambai ribu bai atam ni bai hingka kai ang tabu sajago immediate react khanye rong no. Aadhaar card khana do aro Aadhaar card chiming hanai sanmani ya o jaga o nini any ID card show khaimano a jaga voter ID card ni option tongo nini driving license ni option tongo so ID card je nung hanai chabo Mura Singh bil a jaga jekono nini nung hanai proof khanya bagai ID card tongkhang kano ungu kuna Aadhaar card chiming nangya. Hirendra tam problem ang semia nang problem saka angka tang semane enje ani knowledge ni bisingo tongkhang kai ang answer ri manana ang je saimama ni bisingo tongkhang kai jono ngano sungna musungo hungkang ka sungai mano ang just musungo ani kok jotono khanatang an video ne share khaijin rok judi nai tongo hungkai tam ni bai hingkang kai ang jotono no kaham krung ka nok no khongo soguiteng hnei ang muchungo miya phungni siming horni barta ekta jora chung ang miya ba haike no thuya oi chaya oi phungni simar kon masana to kori mo haike ang khai phege tam ni bai ke ang muchungo jotono nogo soguiteng jotono nogo thangai ba kaham krung jaga o tongtheng hnei moni bagai brok ni bagai khaimani ang belai keno sak bukha tongthok jago ang omai ke borong no chubai manka hangkai so moni bagai chini sombaro bote gaisa train tongo hangka chengaro bo phungni simung no chini Tripura ni borok no chubanan bagai chengaro phungni simung no tongana je kuno jaga norok confusion ba any problem face khai tongkang khai norok chungbai contact khaimano ba chungbai malai mano a jaga wano Pritam good morning no huniman kha good morning so sombar thanai rong bagai chikon sa poimung norok ni yago pass tongkhai siming norok phaidi tamni bagai hingkang khai police bo bele checking thangka norok pass ganang kang kasi gate rogo mahabon hingkang khai nai bo nai thogya nang wan sognya ji norok saksak shikok phaima haike gate ni siming dagari tiklai hojago so mohai rok masaya mohai rok na bagai ta phaidi slowly ang kha khayo Karnataka government khana 17 tarik so 17 tarik hapka khana 18 tarik so lockdown khulok mani pore kabangma jaga khulok jagai thangan kabangma job vacancies phayane जों जदि job vacancies ni requirement mangkha hangkai mo haike no live video khai phano YouTube channel o video khai dai phano जों norok no ringnani bagai chesta khainai tamni bagai hingkang kai chungmu chunggo jotono ajiwi nijini nok no khungno chubanai mamang se chungto so jotono helpful ngthung jotoni bagai no joton bagai no helpful ngthung jotoni bagai no kaham ngthung hnai so khobor to ma hagen rei tongnai jodi lockdown rok khulogoi jodi ke borong ni requirement nangai tongkha hangkang kai जों
definitely norokno call khainai ba norokno video khaipan ringnai norok chungbai logiwon tongni chin logiwo tamni bagi hingkangkai chung hingkangkai Tripura People Society Bangalore chung oro Tripura People Society sanamani moni baganya je chung sini Tripura sarokno chung subai manthang hnai chung agibo subai tongo takbo subai tongo tei agibo subawi tongnai chung no logi redi tahok tei bukuk song norokni logi mangka chung te phanman. Okay, so Pritam the message comments pori nai hambai Pritam hambai Pritam sawaro dara nang belanyo chini Tripura sarokno help khaikya hambai dara nono pipeline hambai romani pipeline ya nei saw I hambai manai Pritam judi nang bonini gana gini borok tongoi judi chubai mano hongka nang bo chubadi muchung jotono sak baksa ba bwskang ukolokno chubawi tongkhangkai khoroksa borok asakai ukona nanglak so jotono chubai naidi bwkha tongtogano personal interest by ang agi bo sephayo rang puisa bai sing borokno chubai maya bwkhao je tongna nango chubana muchungbai. Okay, Mura Singh and Gokhanadi SMS Paya Pano de Thangman Hunsungo SMS Paya ke bahage thangnai dara nang sadiano SMS by she bui talangai tongo hungkang ke SMS Paya ke bahage thangnai wan sugunya ji nungno example ka sharuwana tui shikri hungkang kai bahage phiok nai phiok na bagai tui sikang nango bahanyo nogo thangnani bagai message phanya nango message phaya hangkale bahage thangnai jodi ani kok borok bai bujiya hangkai ang hindi bai sawana ang hindi bai sanan panse buku phayang tong tam bagai hingkang kang kisa bini question khanawai bukha mananya mo chungma hasing siwang ko bini question rok belanyo tam wana ma singsa question ho so मच्छी पालने के लिए पहले पानी का होना ज़रूरी है जब पानी ही नहीं होगा तो मछली कहाँ छोड़ेंगे आप ओबा है हिंदी yang kok bro example teman so hindi by translate kemen saya kena kerja di okay again Mura Singh ano comment khai sing piro jero hangkai balok sukha tabuk phano phaya okay ang thasing bo saithangka Mura Singh ang nini kok no taisa again reply ri safirano mo hungka tabuk kepal haing thangka nini kepalo judi tongo hungka nang mannai kepalo kori hingke man gelak kana yang thasing bo saka to phana sao khalogo nya singdi hingka hangkai he ka tai share form fill up khaji nin dol rok phana form fill up khai tongphoro nin bung rok nya ji so luck by chance judi nangai thangka hangkai nang nogo thangai manai but happen tabuk SMS phaya rok le nogo thangai man gelak obang kha khayo kabangma borok ba tabuk thui tongbai khana kabangma borok ba basa na sinai tongkhana so mo hai time rogo ang iko tabuk no ani samong pai ang chini takok tai bukuk sono norok no kaisa kaini kok share khainen live video faimani se so jodi live video khaimen bisunga ano nai tongnai rok jodi chaya suge tongkha na karjak di tamni bagai hingke angbo norok hai kaisa borok no angbo chaya kok thaise thani sajak tei engui thangai mano so jodi chaya suge tongkha na karjak di te kaisa kok takok tei bukuk song o jagao norok no ang koimani koinya muchungmani hingka hingkai
bunyi yakni screenshot rok tubuita pajak di tambagai hingke ang mia won nuka screenshot tubi pay koroksa koroni borok pirok matangka. So make sure ni on confirmation e-pass mano kangkai phaji narok and daktino phaji tamni bagai hingkai brok jodi nong noi tani time ro phongo hongkan narok ra tarogon sop poni ni bagai chesta phaji hambai morasing hambai sriftum ang semia tangin bung sriftum hunda jagang semia nin bung dahai nakin nang o sriftum mani kogrong no khana tuk jaga janin bung sriftum mani rinya kang semia but hambai nyono batakuk hambai takuk tai bukuk song norok jotono logiri tongo jotono tiprasa hanai naikoli tongo ba naicomui tongo so moni logi sawo please ani video mono share kaji tam ni bagai hingkangkai ang musungu joto borong no okok no saiman thang hanai joto borong no okok no saiman na nango tam ni bagai hingka joto borong no nogo thang na musungu norok nugui botong na TV rogo daily chini Chief Minister of Tripura Mr. Biplab Kumar Dev bo daily update ritongo recover corona positive and infected or positive ukorok bo update ritong bong login no khana kabangma Tripura tabuk case ungjak Tripura no chung we can say as a red zone state right now. So red zone state right now. So motoi tongphano chung kahambo hamjabo chung sin nok nokong ni chini nok ni borok ba jaiti gusti rong logi tongna musungo aw joton tongna musungo but hapeno nogo thangnan bagen rok ticket sanamai mathangnai ticket khaya wile thangai man glak Pritam ang Bangalore ni Kormanglao tongo Kormanglao jodi yang rogo phayo hangka kol khaji noga haboi maiti jaithani Sriftum big fan hambai ang wonin big fan no ang Sriftum ni big fan nang bagi cerai pro gan kane pega dilbar maro so mo jaga wono tege shakok koina ni muchung mani hangkai chini takuk tai bukuk song no takuk tai bukuk song judi norok ticket phaijek yapa nongwi thangka hangkai khata baji khalogunya tongdi chung norok no train no help khai riman ya phano ungkhang thangka hangkai chung nong no job nai tungma jaga phano help khai ruwan tadi ke nong bagai job nai tugui norok no samung ni bagai ready khaimana na nei kha khayo pritam inbox of haidi inbox of hagen ke ang no number ri ruwana video belai kolok tong ha ta hokte bukuk song te baya song so asuk video kolok ma ang kha khayo tabuk pungai tong han robo lockdown no tam le khanya ni ma hai but ani to samung tongwan samung soli tongo so ani samung tongo khana phungni dosto samoyo hangka ang norok ni thani nakar sanai o video no paira nani musungo ang tabuk jodi kebo borok ano kuno kok sungna musungo tong hangka phat ke sungin nyarak di ang o kok no answer man pore nangana video no muthagan kabangma borok bangkok samano saja giangi tongna je angkok sama saja giangi tongnai rongna nakarja danu please ang bo khoroksa borok no an thani bo saya kogrok sajak tui ngi thangma no ang je saja ge tongnai rong ko video na share kaji please I think ke borok ni thani kun question kare but no problem
asuk no kok sawoi khorang ang sawo nong jodi ani number nango hongke inbox o phaidi inbox o phaimani logi ang no ani number nai so ani video nang oro no muthaka nai na tahote bukuk songte baya song okay umiram anu sungka okay sungya saga taku uniram tripura hambai support to tang khayang nai ang bo tripura sabusano ang bo norokhai chama borok tongma borok tuima da borok kanmani rigane duti borok hongkai ang bo tripura sano hongkang ka tripura sangai tripura sa no subasu makhayo I'm so sorry Sriftum Mumbai ni kokrokle ang asak saiman jagya ang Bangalore ni siba ang Bangalore no subawi ma tongkha ang phatar ni kokrok sung hona pan ang sabno sung honai ang bunyo sungkan rok saimano आजकल दुनिया में लोग मतलबी है you know most of the people are selfish in this world right now. If you ask them any question, they will just ignore you and they said they are busy on that moment. They will call you back later. You know the brok महाशय थंगु कृपया आप हमें बाद में कॉल करें और या बाद में हमसे मिले नहीं आं साबनो संगनाय साइमanja संका जतो स्टेट नि bagino kaisa bus phano tonga nango ba train phan tonga nango hne gobangma borok kajaja Kerala o borok ni bai kuno transport system krei tak suk jorotei nge gobangma borok kajawoi tongo gobangma state o like you know tini bono kha Guwahati o borok kajajak hungkang kai joto jagao no borok kajajak government rok mono decide khanya nango tamni bai hingkai government rok bo saiman no busu cost o tongoi tong alka state ni government rok bus phano hoi train phano hoi nijini state ni borok rok no ringai tongo ko khai tongo hnai gobangma borok bo thangya tongo jara je borok ni thani yago khomta tongo nokbarari tongmani ba chawi nyangai tongani ba bongni samung choli tongo hingkang borok nogo thangya and borok no ang koinyamu chungon rok ni jodi samung rok choli tongo nong thani chana nani khomta tongo hingkang kai tongdi Bangalore no tai koikdin pore lockdown khulokma pore ang khakhayo tasa normal ang thangane chin job continue ang thangane hingkang kai hainyo haichung samung khai agini hai mani thoto ba tong thoto khotong iman pirana hanai okay bigi nang ano sangka nang ticket phaya pan thangdaman nei angobon tei thasing ni siming sai tongo ticket phaya hangkale thangai man galak amo government procedure ticket phaya rongno talangai man galak jodi ticket phaikya hangkang kai e-pass phaikya hangkang kai phaiji narok e-pass rok phaya hangkang kale ta phaiji so takuk tei bukuk song kok no bus kango talang yawi ihi ani number kon last to 400 ya Aishak Kumar thank you brother thank you God bless you too ticket kare roglai ke bata phajak ji please tam ni bagi ke rang ma kanang ni mano jodi norok no kono mo hai you know facilities provide khaimang kang ka chung norok na update khainai tam suk jorotei norok chung no logi ready follow khaidi chung norok ni login tongo sob somoi no so ticket kare rok no le kok remind no mano ticket kare rok no le talang galak ang kha khayo ticket kare rok ta phajak ji please norok bo all lockdown ni jora samung kari jora kosto mosto khai rang kun mote ke bebosta khai
auto no 500 ba 1000 2000 ke ri payment sai ticket rok phaijak ya hangkai ta phaidi please. So an video no ang oro no muthak na khaya no saya su ge tong na karjak di tei sha chini tapuk tei bukuk song tei chini baya song sak chalai ba sak baksa sak okra boro rong jotono no aichuk kaham nei khulumui ang norokni thani permission sani video no muthak nei no asung no hambai tei hor kaham tei phung kaham.